Witam Was bardzo serdecznie w postępnym dziele programu Farby Kuchni. Dziś odwiedzimy plac Kamienica Szlachecka. Wiodro mebelne to jest czas do ważenia. Cały ważyna ma dziś 100 wyra kaszubianki z Kamienicy Szlacheckiej. Chcemy sobie tym przekonać. Serdeczne rycza. Własne, coś my dziś będziemy w Kamienicy Szlacheckiej ważyli? No dziś będziemy ważyli bigos. Ale to nie jest taki bigos, jak się waży na kaszabach, to ci trochę niespotykane. No to jest kusk inny z produkty tu mamy taki warzywa jak ogórek, pomidor, papryka. I to są wszystko świeże. To są świeże warzywa. A skąd wy macie taci recepta na taci bigos? Taci to na To jest kaszabach? taki nasz kaszebski wymyślony od łęda z samych. I w Kamienicy Szlacheckiej wszystkim smakuje. I teraz krumtełe, kapusta? Kapusta jest też naszą z Kamienicy Szlacheckiej. Świeży. Świeżo, ja. I do tego co myś tam mumę? Do tego mamy jeszcze wurszta, szpieg, masło, przecier pomidorowy, sól i Kles laurowy. Kles laurowy. I teraz to wszystko muszę pokroić, ważyć tak jak sobie ja, bigos. ja. No to chcemy sobie brać do roboty. To ja. Kiełbasa i szpieg będziemy smażyli, a kapustę będziemy gotowali w garnku. Wielci, bigos na masoły teraz waży, ale we co się dzisiaj tu ma ta przerychtowane? Coś to jest? To będzie rolada z góry pierse. I co do tego brakuje? Mielony, sosiony sliwci, morele, żurawinę, szpieg, list laurowy, tymianek, pieprz, sól, wino i... A to do ciebie, to wino. A to wino to będzie zalony ta rolada tu, nie? I wtedy to sobie będzie parowało razem z tym szpiegiem, nie? Im lepiej smakalo. Jo, to ma lepszy smak, nie? No i pierse z góry. Jo, i z góry to gólu piersu. I teraz I tu jest czosnik, jaja, mus żurawinowy, majonez, jogurt, chrzan. I z tego zezu zrobiony później. Jo, z tego będzie zrobione. Jak ciasto do mielonego, Mielonego tak samo fajnie. Ona tam socali mało piec, czy po prostu brunic? Takle u brunicy, ty później to jest parowany w tym winie, nie? Teraz to przepiekoją, to wozią do garnka i wleją to wino i ten szpieg, od to szpiegu kusyczki wodzonego włożą i tam list laurowy, czosnku i to będzie się tam parowało, tak może pogłędzne. I będzie farby. I to będzie fertyk, nie? I to z ósmy zrobimy do tego, nie? Pani Mary, czy tak naprawdę jest, jak widzimy z tyłu na planszy, że słaba płeć, a we wsi najważniejsza? Jasne, że będą działo my tego jak najbardziej i na wiocy. No my tu możemy powiedzieć, że chłopi mnie chyba. W czym bierze ta udzel? My bierzemy udział w wszystkich możliwych dla nas festynach, imprezach, w dożynkach, w konkursach, przeważnie w kulinarnych. Promujemy nasze dziedzictwo kulinarne, produkty tradycyjne i regionalne z naszej gminy Stężyca. Miałyśmy zajęcia z aerobiku. Obecnie bardzo się jak gdyby rozpowszechnił Nordic Walking. I też bierzecie udział w tak, walkingu? tak. Wszystkie panie małki je? Tak, mają I maszerują. i maszerują przed siebie.
No organizujemy wycieczki rowerowe, autokarowe. Bez czego się nie ruszacie, wyjeżdżając na jakiekolwiek turnieje i spotkania? To będą potrawy. Te potrawy regionalne i w tym przede wszystkim chleb swojski, smalec. Ale ja spotkałam też was na powiatowym turnieju w Kartuzach i miałyście, bez czego jest smutno, Nalewkę. humor bez... Oczywiście. No jo, tam śnaps malenowy, mama z tatu. To myśmy zrobiły 2 lata temu. Brałyśmy udział w święcie produktu tradycyjnego w Gdańsku, w Oliwie i przygotowałyśmy to do konkursu nasze kulinarne dziedzictwo Smaki Regionów. I właśnie ten malinowy sznaps. No ale no niestety, no nie dostaliśmy żadnej nagrody, ale to sznaps zawsze ze smakowy. sobą bierzemy i taki tradycyjny. I to w jedną śmakę wsiadcie. Tak. I słodki i dobry. A z czego, drogie panie, jesteście tak najbardziej dumne? Nagrody, wyjazdy. O czym nie możecie... Co pamiętacie? Znaczy, W ubiegłym roku tak. byłyśmy na konkursie przeglądzie w Lęborku. To była Błękitna Kraina, gdzie tam właśnie 17 jak gdyby kół prezentowało swoje potrawy. Między innymi były tam restauracje znane tutaj na wybrzeżu, no i my. No i zajęłyśmy tak zwanego, zdobyłyśmy nagrodę Złotego Lwa. pomorskiego. Tak, i to jest taka... Także jesteśmy z tego bardzo dumne. Nawet tu mamy taki książeczkę, przepisy. Wszystkie te uczestnicy, którzy tam byli, są w tym, i nawet mapa, i jest kamienica szlachecka, gmina Stężyca. Także jesteśmy bardzo zadowolone. Tutaj Teresa Sitterle jest autorką tej potrawy i dzisiaj będziemy ją smakować. To się przepiekło co na tym masle, teraz to włożę do bratwanne, do takiej miesi. Teraz wleję to wino. Tu je wkładam teraz czosnik. Do tego 2-3 plastry tego szpieku wodzonego. No. Tym ważą deso konkretę. Dacie na pylnie. A teraz Kacia, na deser. Teraz czas na deser i my chcemy zrobić kremowe malone. Teraz brakuje mus truskawkowy, 200 ml tyłu smietana kremówka, mleko, żelantyna, 2 łyżki cukru, 2 jajka i do posypani łyżeczkę włości. Teraz do tego żelatyna, do tych żółtków z cukrem. Do tego dewamy teraz malane mus. I teraz jak zestaknie, to sos posypimy za chwilkę łyżek. Mięso na masoważy, a do Ja. mięsa musi być ZUS. Jo. Do tego brokowany je. No, bierze majonez do tego. Kus krzany. To jest jogurt. To jest ten mus żurawinowy, nie? Z cukrem zmielony. I fertych. Jacy krzany. Dobre. Krzanie, dobre. No, Zdrowe. o, super. Dobra. I kaszubianci to są fest białci. Których wsiodze je pełno, gdzie są dzeje belno. Cidy wyjechać, żeby zwiedzać, a były zierci wypromować, były bardzo dobrze gotują
i w konkursach so promują. Na szkolenia wyjeżdżają, chłopów so wcale nie pitają, a tam mądrych myślów nabierają. A jak so przedstawię zgraja nasza? Od pomysłów je Tereska, od roboty je prezes Marysia, od lewci je Gabrysia. Dobrze, no ma so wszystkim dzieje, a Grażynka nygosni so śmieje. A Halina dobro białka, nic nie rzecze, za to najlepszy chleb piecie. Renatka B. Wcąg figluje. Co nie powie, to pasuje. Ciasju na maso na dzisiaj łody dziękować i przy tyleż noce bardzo serdecznie podziękować to wyże kaszubianci z kamienicy szlachecki, które gościele nama fejn myltychama, było bardzo smaczny, a ja go dam do łyżrzenia w postępnym celu programu Far we kuchni.